warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan memperbaiki mesin cuci Polytron dengan kerusakan kalau keran dibuka air keluar terus, dia tidak mau berhenti. Oke, kita sekarang akan membukanya. Kita buka bagian sini dorong ini ke depan. Udah keluar, kita copot kabel ini. Kita copot ini, baut ini sama ini. Kita tarik, kita congkel samping. Ini juga kita congkel. Kita akan lepas ini semua, keempat baut ini harus dilepas. Setelah lepas, kita tarik. Kita akan membersihkan bagian sini. Ini kita bersihkan semua, kita bersihkan. Biasanya dengan dibersihkan akan kembali normal. Oke, kita coba bersihkan langsung. Terus yang paling penting diperhatikan adalah lubang kecil ini, yang sini. Nah, ini lubang di sini harus nggak boleh buntu. Ini ada lubang sebesar jarum ini harus nggak boleh buntu. Sama ini dua lubang ini nggak boleh buntu. Kita cuci dulu semua. Nah, ini, di sini lubang ini ternyata harus dibersihkan. Ini dia
air keran nggak mau berhenti karena dia tertutup. Nah ini lihat, ini dia harus bersih, jarum lubang ini harus bersih. Kalau nggak ada jarum kita bisa menggunakan ini sikat, yang penting dia nggak buntu. Kita cuci bersih semua. Sama ini as ini juga dibersihkan karena di sini ada per sangat lembut. Kalau dia kotor pernya nggak bisa ngangkat. Setelah selesai kita pasang. Nah ini, terus ini pernya kita masukkan. Ini kita kembalikan per, terus ini masukkan. Oke, ini kita masukkan sini. Kita pasang kembali ini. Untuk mencoba nggak apa-apa kalau kebalik, nanti menyesuaikan tempatnya. Kita baut dulu. Kita pasang baut 4 biar imbang. Keran. Setelah kita pasang, kita nyalakan kerannya. Jika dia masih menyala, berarti mungkin, maksudnya jika dia airnya masih keluar, kemungkinan pernya sudah rusak. Tapi kalau memang airnya berhenti, mau berhenti, berarti sudah normal. Oke. Air sudah berhenti, berarti dia normal. Ini keran terbuka. Tadi posisi pertama keran terbuka, air mengalir dari sini. Nah sekarang kita coba kembalikan kembali, karena ini kabelnya soket ini harus di atas ini, jadi kita balik ke sini. Kita masangnya gini. Nah sekarang kita kencengin bautnya. Terus kita pasang di sini. Pasang
sini kita kencangin baut. Ini kita congkel keluar. Kita congkel, kita bersihkan dengan sikat. Kita kembalikan, sekarang kita pasang. Terpasang, kita baut kanan kiri. Ngambil video sama pegang HP sulit. Sangat sulit karena saya terbiasa memperbaiki di rumah orang, jadi jarang saya itu bawa bengkel, jadi saya eksekusi di rumah yang punya barang. Yang penting jujur dalam bekerja, tidak saling merugikan. Saya sehari biasa mengerjakan elektronik itu 3-4 rumah. Baik mesin cuci, pasang angin, kulkas, AC, TV. Semua saya kerjakan sendiri. Kuning bagian sini, bagian sini kuning, ini kuning, bagian sini biru. Sekarang kita akan pasang ini, pasang kembali. Kita nyalakan. Dia sudah normal kayaknya, tapi kita nggak tahu, kita coba nyalakan dulu. Sudah normal.
tesnya gini, kita pause. Kalau dia airnya nggak keluar berarti sudah normal, kita pencet pause ya, dia berhenti, berarti sudah clear. Kita tunggu sampai selesai saja. Ini jenis polytron, atau kerusakannya air tidak mau berhenti. Jadi sekarang kita tutup karena sudah selesai. Mungkin kerusakan sama tapi penyebabnya berbeda. Dan